Neli ahin pen ahok lo, neli hem lo, dak hem lo, neli akesar ason lo, kesar lo. Di ahok lo. Tuwe ajo gari ta vanbom, haladak tovar beng ansi laso alam ansi ton. Si kadokave la tovar condition hala jet kangpu kadokave sumon ason thot lo. Ke la puru ta hala anghap kayang lak lu la nangtum theklonglo. Ke long ke don ta son henlo. Si nelitum abangke mo pen matalo lasi asok abangke barikhai se kechok mai mati nelitum abang metem ne do kecho rat. Si 60 mun ne asok ke chobilo. Barikhai se kechok tiki aphan dor nangji pusi. Si non abangke bang kanghu atum pulo apot, komat atum ne kanghu abang ta chininelo labangke. Dak kadokave agom ta long unde. Emek yang het bangpi ajatu tong eklem ni emek ta pasang thekthedetlo. Aru longdet lasi neli ta aru longdet ke ho. Pensi asok abang pondetlo avedetlo. Si peningkan isi kotiki aphan akhoros abangke nelitum kelongji aphan ekdom non ta ingthin thu ason. Si neli ahin ta nangtong deng abang North Council, sorkar ahin pen CEM ahin pen sitame barikhai se koson kotiki awat sai aphan laso akhoros aphan ke nangparabi aphan ahin pen chuni. Lasi kadokave alam abangke te neli ta keso ta do non nelitum saburai no dolang. Hala abangke amek ta ave, akeng ta ketiko, anu ta kangthong. Surun e burun e ason lo la abangke. Alam ke lahai tan ke khoros birot do kese chelang nangji lahai chelang nangji ta khoros ta thipik. Ke paning sila la ala anu mo pen sapi dolang ta pok keso me di. Phuloni hospital alongsi ponlo. Haladak Phuloni hospital alongsi saline biji pilo. Lasi arnisi thup dak hem ansi van. Lata non ta me-o-e lang. Lasi alangliphan ta non khoros nanglang. Tangka poisa ta dawai daru biji saline ta pinangkok lang. Te neli amat ta lason ta neli ok abang me-o-e. Neli ta keso hi ason de do non ta la reporting ra le. High pressure do keso ta do lasi. Kadokave mun ko-an lo kan? 60. 60 mun nelitum chothap pen anuman. Ta kelin kalidet lake di. Ta nelitum kebi ahut aporiman anuman la. Te laso thang nangli pen Karbi Anglong Autonomous Council ATP keding aphan kachiningri. Kachiningri pale neli ahin pen balaso khoros abang nangpi asonte, nangrap asonte pulo. Athe Karbi Anglong along abangke itum CEM henlo akhine ne. Itum government lasi halatum aphan ke hem asar bulak pasong taksi. Kehok damlo. Lasi alanglitum nangrap asonte. Ba nangrap pon nangji pu alam si chiningrilo. CEM akhai aphan. So, sok puru along pen sok do-an ta pon pi-et lo. Non theklong ni la non le lang ta la anghap ta avedetlo, hina si chek daklo. Pen de daprang la neng nangthuklo. Son son tu nihem ke pulo nanglanglo. Asok ta kebu be la non theklonglo lason thotlo to dak pen ta. Vo ta chuchilo, ya ta chuchilo la. Pulo an kepon thek abangke nelitum arong abangke non first lo theklong. Chu alom abang ta February achiklo alom hala Terang hem pen pon pusi kethan he. Kadokave ta theklonglo. Sitame la-an anchot jibon pu aningkanvang ningke dak ko-an non ne. Aningkan pen lason theklonglo pen lang chonghu chonghi. Rong arlo ta pen ani bi kangbo tangho, phak kangbo tangho. Lahai ta ave. Ata pining men abangke do. Laso kanghu. Koson ne, laso, koson ho akhim dong kethu thurong lo ne. Kanghu dong labangso kecheja rong lo ne. Amat chu ta bi ta ladak pen thotlo bon ho. February achiklo alom ijon. March achiklo alom. Oh, April achiklo ijon. Ladak sojai do bek. La-an ko nungve ma nungdam aso bi ke sojai dampo pu ansi kepon pilo. Itum pini pen apa choji aphan anta ave. Keso amonit ta do ladak banghini. Akesar amonit kethurun ipin lahai atum aphan. Sitame keso aphan ta rap thek asonte bala sok kangbo pu sitame. Pini son bak kethe keding atum rap thek ima. Sonsi neli chiningrilo rap.